Sembla que siái aquí per amassar las quatre olivas qu'avèm davant l'ostau. D'aquelas olivas ne tirarem pas res. La recòlta es pas bona. L'annada es pas estada favorabla a la recòlta de las bonas olivas. A pas plagut de tot l'estiu. E com plòu pas, òm a beau arrosar, l'arrosatge remplaça pas la plèja. Mès vòle profitar de l'ocasion per vos parlar un pauc de la lenga que parlave quand ère pichòt. Quand naisseguère, mon père, ma mère e tot aqueles qu'èran a l'ostau, i aviá encara d'oncles e de tantas, parlavan patoès. Forçament, quand arribère, aprenguère d'abòrd lo patoès. Mès dins las familhas en d'aquela periòda, aprenián ensemble lo patoès e lo francés. Per parlar al monde del vilatge, als vesins o als parents, avián besonh de parlar patoès. Lo francés èra reservat als estrangièrs o a l'escòla. A l'escòla, chaliá pas parlar patoès. Lo mèstre de l'epòca èra très sevère. Nos fasián punir quand parlaviam patoès a l'escòla. E arribava qu'atrapassiam una bona saurejada. Nòstes parents tenián a ce qu'apreniam bien lo francés e volián pas nimai que parlessiam patoès a l'escòla. Lo vèspre, a la velhada, quand escotaviam la ràdio, perque la ràdio èra la distraccion la plus importanta de l'epòca. E ben, aquela ràdio parlava pas que francés, siam ben oblijats de lo comprene. Mès mai de 50 ans plus tard, aquò a chanjat. Las lengas localas son vengudas importantas e quauquas personas vòlon la metre davant. Ieu, çò que me gèina dins tot aquò es que sabe pas se la lenga que parlave en aquel moment podiá s'apelar l'occitan o simplament lo patoès. L'occitan, uèi, l'an codifiat, l'an escrit, an donat de règlas per parlar d'una certana façon e d'un vocabulaire qu'èra pas peut-être belèu totjorn lo mieu. Mon père, qu'èra de la region del Blumat, Aussièira, lo Tornèl, quand parlava del sorelh, disiá lo sorelh, mès ma mère, qu'èra de la region d'Alenc, un pauc pus luènh, pas gaire pus luènh, disiá lo soguelh. Tot aquò per dire que nòstes patoès èran pas los mèmes selon los endreches ont nos nos trobiam. Alòr, aqueles qu'an ressuscitat una lenga qu'apèlan uèi l'occitan, aquò ressembla coma una gota d'aiga al patoès que parlave. Mès totes los mots son pas los mèmes. Ieu, quand entende parlar soi-disant occitan a la television, perque i a una emission que passa ara que s'apèla l'emission occitana, e l'escote de temps en temps, e entende parlar, comprene tot çò que dison, mès totes los mots que ieu coneissiái son pas los mèmes qu'aqueles que prononçan los que fan de discors a la television. E m'arriba mèma de me mocar, perque vese a lor façon de parlar doçament, vese que cèrcan los mots. Ieu, quand anava a l'escòla, lo fèt de conéisser lo patoès m'ajudava per la grammaire e l'ortografa. Perque nantres prononciaviam totas las letras, per exemple, quand disiam per parlar d'un rat, fasiam roflar lo T de la fin E quand en francés lo mèstre dictava le rat, sabiái que chaliá metre la letra T. Ère donc avantatjat per rapòrt als petiòts parisiens qu'aprenián en mème temps a escriure e que coneissián pas lo patoès. De 10 a 14 ans, partiguère 4 ans al Puèi, dins la Haute-Loire. E aquí aviái de camaradas que parlavan los patoès, lo patoès de la Haute-Loire. Èra pas tot a fait lo mème que lo mieu. E totes los mots, lo mème mot se prononçava pas de la mèma façon. E nos mocaviam los uns dels autres. Pendent aqueles 4 ans, parlère pas que francés e veniái pas sovent a l'ostau, veniái pas qu'un còp per an. Mès quand veniái, trobave tot de suite mon patoès. Mos parents mi parlavan francés, pensavan que belèu aviái esblidat lo patoès. Lo patoès, qu'es coma la bicicleta, que s'esblida pas. E ieu, quand parlave emb d'aqueles qu'èran restats al vilatge, riscave pas de los parlar autrament que patoès. Si s'avián mocat de ieu, si aviái parlat pas que francés, e si aviái assajat de los far creire qu'aviái completament oblidat, esblidat lo patoès. A nòsta epòca, las regions assajan de gardar lors tradicions, los catalans, los còrses, los bascos, los normands, voldrián gardar lors regions intactas e parlar la lenga que parlavan, qu'avián parlat lors parents. Mès qu'es pas possible. Se volèm una França, se volèm una Euròpa, sèm ben oblijats d'unifiar un pauc nòstras lengas. En tant que mèstre d'escòla, ai conegut aquelas escòlas qu'apelavan las Calandretas per aprene a parlar l'occitan. Ieu ère pas favorable. Que gardien una traça de nòstras ancianas lengas, d'acòrd, mès que sagien de n'aprene pas qu'aquò, soi pas d'acòrdi. Emplegan de mots coma gardarem nòstras racinas. Ven moment que las racinas las chau esblidar. Se cadun garda sa pichòta lenga, anarem pas luènh. Perçò que quand nòstes governaments voldràn nos explicar quicòm, o comprendrem pas plus. Se n'òm vòu far referença a l'ancian temps, chau pensar un pauc qu'un jorn i aguèt çò qu'apelèron la Tour de Babel, e qu'après dengús s'i compreniá pas plus, perçò que cadun parlava sa lenga. Quand aquò m'arriba de parlar patoès uèi, tròbe que i a de mots que son intraduisibles en francés.